Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Nagmayat dito'y farm, Tata Pabling. Apay ngay may ka dito'y farm. Ang mga no maamuan ni papam ngay may ka dito'y ka agungit dayjay. Kaya't ko lang mo tagtali na dito'y, Tata Pabling. Kalpasan din nagmalmalama klasik. Nagmayat ngamin tagtali na dito'y. Nagadupay tito matayabo. Nakayayat da buyaan. Uwin agam, saan akayat ni Sir Antaw nga umay kayo dito'y. Kayat na, agadal kayo anaimbag nga anak na. Agad adalak mo, Tata Pabling. Iso nga awan nga rin ti parikot. Ti nasaya at agawid kan. Itay pa'y nga da ka dito'y at tumultulong kanyak. Nagmayat mo't ngamin tagparot iti mani, Tata. Sapin na gado ti bagas da. Basta agawid kan. Ang mga no agungitin ni papam. Leticia, ayan ni Chito. Iso lang isang pesimangpat kadagiti anak mo. Jak amo no napanan na. Anya? Itay pesap sa pulin ni driver, tapi manalatan na sana nagpagpakada. Nalabit ana pa ni J Farm. Amumot nga iti pagayat na papapanan. Talaga pagpungpung tutan nakday jengobing. Apay aya, katawan mo ti dakas na numapan i J Farm. Anya nga ruti kayat mo? Dumakkel nga jelatan farm ten na? Sana niya agadal? Anton, agyaman ka pa'y ket di, taada anak taan na usam iti mulmula ken daga. Saan nakas kadalimwel ken Melissa, nga awan apulos ti usam da iti daga, taada laang ti kukuenda. Gapo takas jeti kayat ko. Agadal da na imbag. Kayat ko, agbalinda profesional. Agbalinda doktor kan abogado. Anya arud ti maaramidan ta no sa bali di buridak nga anak ta. Day tangamin ket, tay ayo na makanayon ni Chito. Iso ang nagtangken mo, ti ulo na. Gapu taawan ti madi amakitak nga aramidan na. Kaya't mga rod nga isulaan ti mannalon kadakwadang agkakabsat. Di adal dagiti kakabsat na, kat agsuksukay lang iti dagat, ti kukuhaan di buridak ta. Anton, Agpanunod ka man mat Leticia. Nangato ti arapaap ka pagbalinan dagiti anak ta. Sanda at aga aw-away laeng. Kumusta ti panagadalyo, Melissa, Lemuel? Nasyak pa? Nasaya at mait. I-guide ko talaga ti agadal. Tadyak kaya't ti matnag kadagiti honorol. Uray siyak mo't papa. Kayat ko ngamin at talaga ti agbali na doktor. Iso nga igagaid ko ti agadal. Ure siyak mata pa. Kayat ko ti agbalin nga abogado. Sigod nga amuyo akas ti kayat ko. Maragpat mundo day tanak ko, basta igaad mo ti agadal. Uwan pa. I-guide ko talaga ti agadal. Kayat ko, no makaadalak. Mapanak to ijay syudad. Taato ti pasyente ijay. Adda-kada kayo day tanak ko. Noan niya ti kayat yung aramiden, suportarak. Tamok ana utek kayo. Kan kayat ko talaga anangato ti maragpat yung anak ko. Ika gumaak pa. Uray siyak papa. Ay, jay kabsat yo ti parikot ko. Kaslawan usum ng agadal. Sana bali Tana usumot kag mula-mula. Wano aggamulo iti daga papa. Dayta ti pagluksawak launay.
Kaslasan nagpampanunot da dya kabsatyo. Awan apulos ti arapap na aton uyen iti biyag na. Nagapam? Kwa, papa. Nagapam kunak. Ijay farm, papa. Anya? Naggapo ka iti farm? Mamin ano ka ding ibagbagakken ka saan ka mapanijay? Papa, Imbagakken ka nga agadal ka na imbag. Ngam sa balik din tararamidem. awan mo ti dakas na mapanak ijay farm, papa. Abay, pagadalan ka di iti farm? Kaya't mo tailako kung dayjay tapno saan ka na mapanijay. Ha? Saan, papa? Diyar aramiden dayta. Pagadalan ka ngam kayat mo din ti mapanijay farm. Kahit mo tagsarding agadal. Ibagam lang, tagyan ka mo tinijay farm. Saan kang agaw awid ditoy? Kaya't kulat ta agadal, papa. Ngam kaya't ko talaga tagtaltalin na DJ farm. Kasano nga ron amay pamaysam ti agadal? No imbes adag iti eleksyon mo ti basbasaem? Saan? Ta dagiti din mula iti farm ti mapmapan mo kita. Papa, Manipod dita. Saan ka na mapanijay? Chito, anya? nalawag tinangag mo? Diyak kayatan ang mapan kay Jai. Nawatam? Anton, baybayam kumalatan ti kayat ni Chito nga anak ta. Aklo nam laengen nga adda ti na iduma kadakwada nga agkakabsat. Ape ay analalaing kang siyak, Leticia. Kaya't kung aron nagbalindaan na nga ato at tao, dahil tangamin katawan malati arapap mo at para katagit yan nakta. Saan apod no dayta? Kasta nga rudin ti aramidem. Imbes sa tulungan na kamang bagbaga kini Chito, ngam kaslapik din kun kontra anak. Kasanon, no saan ang makaadal dyan mo? Ay, Kaya't ko makaadal da amin. Kaya't ko agbalindaan na nga ato at tao. kastalatan akanayon ti ibagbagam. Sa nadakas ti agarapaap para kadagiti anak, Leticia? Nagngangato ti arapaap dagiti kakabsat na. Awan man lang ti arapaap namat apulos para iti biyag na. Anak, tung palamlat ta aminan nga ibagbaga ni papamkan ka. Tapno saan nakaakaungat? Pagpalinan nakman nga minakaskadama ng Melissa kan Manong Limuel. Anya nga ti maaramida kung saan nakakaskadakwada iti pagasman. Awawatam lata ni papayo. Takas din na talaga. Kaya't na nga minti the best para kada kayo nga anak mi. Una, ngam saan mo't adakas ti kanayon nga ipapan ko iti farm? Chito, Naglalain tumot nga mindag iti kakabsat ko. kat uray si kamat, nalaing ka. Isu na laeng, tadi mo ipampamay sa ti agadal. Mama, Nutong palam laeng dagiti amin akayat ti amam. Saan ang makaungat dayjay kan ka, anak ko? Pableng, manipod ita, no may dito farm ni Chito. Pagawid na matagos. Nalawag. Ha? Wen, sir? Diyak kaya takanayon nga may ditoy. Tadinan mayul ulo ti agad-adal. Yak mo't maanawa, sir. Alangan mo't apapanawag no may ditoy. Kasta nga rod ti kayat ko. Papanawam tapno agawid atagos. Nagkinawatan ta ka de. Ay, wen, sir? No di mo tong palantimbagak. Nasaysaya at namang kita ka niti sa bali a pagtrabahoam. Anya? Ay, sana, sir. Kasyandak. Awan ti amok apapanak no papanawan dakmatan. Isu nga raw datong palam amin nga ibagakan ka no di mo kayat apapanawan ka dito farm, Pableng. Anya ti kayat mga kurso kalpasan ti graduation nyo ti high school. ang, kwa papa,
Oh, aping awan ti may bagam, or orayek ti sungbat mo. Awan pa'y tinapanunot ko, Papa. Anya? Awan pa'y tinapanunot mo? Idinto ta dagiti kakabsat mo kat elementary da pailaeng kat amudan o niya ti kayat da pagbalinan. Awan mo't ngamin at talaga ti kayat ko, Papa. Tapnusan ka na marigatan nagpanunot. Siya kung ti mangibaga no niya ti alaam to a kurso. Ha? Anya ngay, Papa? Kayat kung agpada kayo kinimanong mo Alimuel. Kayat ko akas kwa na, agbalin kan tumot nga abogado. Anya? Jacket data, Papa. Dayta nga rod ti kayat ko. Ape ayang isurunak. Siyak ti amam, ket amok akabaalam dayta kurso. Papa? Abogado kayo kinimanong mo. Doktoran tumot ni manang mo Amelisa. Oh, saan ka diyan nagsayat? Uwan sa anak mo takas kadakwaday ti panagututak. Ket saan ka matanang nang? Yalang-alang mula ang ti panagadal mo. Tas sabali mo tayo ti panunot mo. Papa? Basta, dayta lang ti kurso akayat ko aparakan ka, Chito. Tungpalamlat na kami ng tikayat ni Papa Chito. Saan madadakas ti bagbaga na? Unang jacket tagbalin niya abogado. Jak kabailan day tamanong. Kabailam. Awan mo titabad ka da tayo nga kakabsat. Sabali nga ron ti kayat ko, manong. Anya nga tikayat mo? Basta. Jak pa mo basta jacket ti lo kurso. Awan maaramidam takas tamat tikayat ni Papa akurso nga lang. Anyamat din ti kastoy. Naglakalaang mat, agadal kalaang. Saan mo mat aparikot ti pagadal mo? Iso nga adal kit di, ading ko. Manong? No siyak ti sika, agtong palaklatan iti kayat ni Papa. Ta saan mo mat apakadaksan dagiti ibagbaganaken ka? Ay, makaangsak pa itinalukay na dak dito farm. Nagmayat at talaga dito eh. Kasto iti pag-aayat ko pagpalpalabasan iti oras. Sana kas ijibalay akanayan asyak ti makitkita ni Papa. Chitaw, apay nga da ka di tawi. Kaya't ko ngamin tagpalabas iti oras dito itatapabling. Nasapa kami ngamin anagawid manipod iti pagadalan. Isa din magasak dito yan. Ay sos, ang mga lumamuan ni Papa ngay may ka di tawi. Ha? Kinasarita nak ngamen a pagawidin ka adagaws no umay ka di tawi. Anya? Kaya't ko pa'y tagtali na dito'y tata. Baraw, mapukawan nak iti trabaho no jak agtungpal iti amam. Iso pa nga asim kumaa tagawid kan. Tata Pabling? Kaya't mo kaday a pumanaw akong dito'y farm no papanawan nak ti amam. Ha? Ay, manjak No kasta nga road, agawid ka no di mo kaya't apapanawan nak ni Papam. Nagkapwam. Ha? Papa? Nagkapwam kunak? Kwa? Papa? Iti ayan ti ka classic. Ulbod! Papa! Tiyan mo, jak mamuan na nagkapo ka man ng EG Farm kat nagkating classes ka pa Papa! Anya tikayat mo, ha? Saan ka niya gadal? Adalak mo't Papa! Awan nga minang taramidan may timauda subject me. Iso na sapa ka rin mo rin yung pagadalan. No awan ti aramidin nyo, di nagbasa ka ko makadagit eleksyon mo, sa nakasdya pumanaw kalatan, kat mapan ka pa EG Farm. Anton! Puston! Di mo dang ram ti anak ta! May saka ba? Nakarkaron nagbalin anatangkan ti ulo de tao. Takanaw niya yung sakit mo. Gaputa saanan anaing kalintagan tar aramidam. Kat, anya nga rutin na rin tagtaramid na? Dita anak masubag? Anton! Maminsan pa'y, Chito. Talagang agsardin ka nga gadal. Itag man niya ti pagbambanagam, ti kasta kinatangkad, Jolom.
Naguyong ni papakanyak, mama. Damanang Melissa lang ka ni Manong Limel, tigay kayat na. Saan akas ta anak ko? Kayat na lang amin asumurot ka iti kayat na. Agad dadalakmat. Ti kayat na, di kas kadamanang mo a Melissa kan manong mo Alimuel. Di ipasnat mo talaga ti agadal. Adal laang ti aramidam. Saan mo alalaukan iti di na kayat? Saan matadakas di mapa ni Jeff Farm? Saan ka dati dakas ka tagtakaw? Saan ang mo't nagtatakaw? Chito anak, Abay nga na di nagmawatan ni Papa. sikala ko man ti makaamo amang paspasensya kan kuana. Pampanunutan na lang amin ti pagsayaatam para iti masanwanan, anak ko. Na siyempre, saan mo't nga agnanayon nga da kami iti sidong yung agkakabsat. Iso nga itapay laeng, pampanunutan nan ti masakbayan nyo, anak ko. Kumusta ti panagadalyo dito yung siyudad iti kolehiyo, anak ko? Nasayat mo, Papa. Awan ti parikot. Uwan papa, awan ti parikot. Tay gagaid mi ti agadal. Saan kayo kadi marigatan? No siyak, naigat, ngam kabailak papa. Uri siyak, Papa. Kayat ko ter aramida. Iswa na lakalaan. Good! Kasta ti kayat ko amanggan kada kayong agkabsat. Uray nagdakkel ti gastos iti panagadalyo, awan parikot. Di napatag kat agad adal kayo na imbag. Wan, Papa. Saan kayong agbabawi amang papaadal kada kami? Tay gagaid mi ti agad adal? Ay, uwan gayam papa. Kumusta ni Chito anabati jay probinsya iti poderyo? Ay, jak amo na niya ti makunak iti kabsat yo. Nagtangken ti ulo na. Ti kayat na latan, dararamidin na. Papa, saan yung latan nga ipilit? No anya ti kayat yu aparakan kwa na. Ta isumot ti makarik na, no anya talaga ti kayat na nga ramidan. Wan, Papa. Bayan tayo latan no anya ti kayat na. Total, bagi na mat dayjay. Amuna no anya ti kayat na para itibiyag na. Jak mo titulok, ngagbalin kayo adi adal a kakabsat na. Idinto ta awan ti malpas na. Kayat na siguro ti agadal. Ngam di na lang kayat nga laen ti kas iti kursumikin ni Melissa. Sakit ti ulo kit di dadya, Chito. Kaya't na siguro tagbanag ang nakakaasi iti udi na. Kaya't kakasarita iti nalapat, Chito. Papa? Itata sumreg ka iti kolehiyo, anya ti kayat mga kurso. Kwa? No di mo kayat ti kurso dagiti kakabsat mo. Oray accountancy, wenno engineering nga rudan ti alam. Anya? Oray mapan ka mo tagada, lagya syudad. Kwa, Papa? Oh, kaya't mo kaditim bagak nga alam kurso. Kwa ngamin, Papa. Jay, Anya, Jay, sumungbat ka. jak kayat, Papa. Ah, anya? Anya nga rod nga, iti kayat mo. Kayat ko. May papaniti pa nagmula, kan panang taripato iti dagakan mulmula ti kayat kong adalan. Anya? Manglukloko ka kadi, Chito. Ni, saan, Papa? Kasta talaga ti kayat ko. Pwes, agtalaw ka nga roden, kat sikan ti makamoy ti biyag mo. Subag ka nga anak. Papa? Makauba ka kasarsarita. Subag! Pabling, di munso kayan timulmulaam. Ha? Apay, sir? Ikatindak ka din at trabahador yaw? Saan? Ngayon baybay am ani Chito ti mga ramid ka dagiti sigod at trabahom. Anya? Kitag man no niya taramiden na, numarik na ng tirigat nagtrabaho iti farm? Sir? Di mo tultulungan ni Chito, ha? Baybay am nga isulaan ti mga ramid ka dagiti trabaho.
Isurum laeng, ngem di mo tulungan. Nalawag. Ngam kaasimat no kasta sir. Nang rona kat awan ti ammo na trabaho iti farm. Anya nga wanta muna kat dito'y matikay kayat ng umayan. Wan ngam tumultulong laeng mait. Saan na trabahuan amin? Kasta ti kayat ko, trabahon na amin. Sir? Ken kayat ko ang mabakan tiyan jay may sapag na naedan ti trabahador. Ha? Apa yan, sir? Manipo din ton bigat, ijayan nga agnaed ni Chito. Anya? Ay kaasimat ni Chito, asar. Natangkan ti pagidaan ni Jay. Ken kayo laeng ti pagsungraw. Bayam, nga iso ti makakamoy ti pagsungrod na, kan mangluto iti kanan na. Kahit ko, saan mo atultulungan, Pableng? Sir? Iti kanito ang mamuak atultulungan ni Chito katagiti amin at trabaho na diti farm. Papanawon kan? Ay saan, asar? Kaasyan na. Nukas na nga rod, no niya timbagak, iso ti masurot. Isurum lang ni Chito. Ngem di mo tultulungan. Ayan ni Chito. Adda iti seled na. Apay ka di? Kaya't ko makasarita. Anya ka di man ti ibagam kan kuana. Napatag ti bagak kan kwa na. Anton, husto ko man. Baybay amon ni Chito iti kayat na. Dayta kinakonsentidor mo nga ina na timang iduron kan kwa na iti awan ser-serbina pagbanagan na. Ha? Imbes na tulungan na kamang kumbinsir kan kwa na. Ngamisukid din day ayunam. Saan ang makatulong daytay tagbali na masakbayan ti anak mo? Katar aramidam. Dayta ka di ti makatulong iti panagkunam? Natural! Siyak ti adda makaam mo no anya ti pagsayaatan dagiti aming anak ta. Anton, di ka kumagtalak amis mo iti bagikan ka panunutam. Tatao ka laeng. Ah, Di ka agtalak iti pagarup mo laeng nga amom. Tirumba nga aramidam, kat agkid daw ka iti giya ti namarswa, no anya ti kasayaatan nga aramidan ta naganak. Ta iso ti mangisuro no anya ti rumbang adalan at taluntunan dagiti anak ta. Saan kat ati pagayatam laeng kas tao ti masursurot? sumardeng ka. Kaya't mo amin tinangato akanayon. Ti matangtangad akanayon. Iso akayat mo mat nga agbalin amin anangato dagiti anak ta. Ngam inikan ti Diyos iti napakumbaba a puso ti anak ta. Iso adi mo nga rod mabalin nga ipilit ti amin akayat mo kankwana. Mangrugi ka kadimanen, Leticia. Ibagbagak laeng Anton. Di mo kumapagarupan a husto ka kan masirib ka iti amin abanag. Suruam mo't adang ganti kayat ti anak ta. Sursuruam ti dumngag kan agpakumbaba, Antonio. Maudin daytoy apan nakisaritak kan ka, Chito. Papa, Alam ka diti kurso kayat ko aparakan ka? Weno saan? talagang oran niya taramidak. Diyak kahit dagi kurso, papa. Anya? Pakawanindak no diyak kahit atong palan ti kayat yu, papa. Nukas tangarod, agtalaw kan diti balay. Anya? Nalawag tinangag mo. Total, awan matlang ti serbina dagiti bagbagaken ka, iso nga agtalaw kan. Alaemon dagiti kawas mo kat mapankan iti kayat mo apapanan. Nawayakan ang mga rami diti amin na kayat mo. Ngem, awanen Apolos tinamnamaam nga agtaod kada kami iti inam. Makamukan iti biyag mo. Dagiti Proverbio, Kapitulo 4, iti versikulo 6, ngagingga iti 7. Laglagipam ti Apo iti amin nga aramid mo, kat isuro nantuken ka ti rumbeng adalan. Di mo ipagarup a masirib ka, agbuteng ka kiti iti Apo,
ket di ka agaramid iti dakes. Padaanan ti tuloy ti pakasarita na netampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Manipod iti pluma kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!